Munduk hadsa ekta te 33 year old Nisangule kun tai laga bosti Gariphema village para jai kena February 24 te Dimapur Sekrenyi festival attend kuri kena Kohima te buhi thakishe. Tai 27 te ghor para ula tu wapas ahia nai koina janaishe. Aji morning 4 baji te Dimapur District Sports Complex osor te auto driver ekjun para tai ke dikhishe koishe. Nisangule la family khan itia tak bi tai ke bisari ase. Kunba manu tai ke paile phone number 7005345587 te call kuribole paribo. Ahibi itu laga details report sabo. February 24 te Sekrenyi festival thakia dikhi paishe, Angami manu khan laga festival te. Aru itu piche te manu bishi khushi para celebrate kuria homoi ekta story bi huni paishe, kote ekjun tu tai laga bosti la bus tu miss kuri kena it all the way to Assam jai thaki kena tai ke paishe next din te. Aru etu nishina similarly ekta story te ekjun tu Sekrenyi festival manishe aru wapas Kohima te jai kena thakia homoi 27 te tai ke hari ja laga bi tai laga family members khan ahi kena yate Hornbill TV laga office te ahi kena itu kobole ahi ase. Tahan toh ekta hopeful hoi kena media khan ke kile approach kuri ase koile, aji morning te tai khan laga brother 33 years old Nisangulie ke dikhishe koishe. Hoile bi mohan itu laga age thik kinika hoi kena tai harishe. Aro tahan laga suspect bi kunba ase na nai itu khan hoile bi hudi kena jabo. Acha, apni khan itu laga case upor ekbar detail ra koi dibo. Acha, ami la sathi Nisangule tu tai mentally hoile bi normally ase. Tai la adat bi ekdam thanda manu ase. Eku tai la adat bia inia nahole abnormal inia bi nahoi. Hoile bi 27 morning te tai ghor te para olai jaise. Aru sam te around 4 inia te tai la maiki para moi ke phone kurise. Apni la sathi ghor te nai koise, dikhise nai koise bole moi dikhia nai. Itu karne ami khan tai ke iphale uphale huda hudi kurna biraise. Hoile bi eku news bi pa nai. Hoile bi ami khan last khobor pa tu aji morning around 4 o'clock te DDSC stadium osor te para auto driver para ekta tai ke dikhise koina khobor paise. To utu auto driver tu first dikha time te tai bi eku bhabi thake nai. Hoile bi passenger kunba tahan log pa time te kotha kuri thake time te mohan social media te photo viral kuri dia tu tai auto driver tu, "Oh, itu manu aji morning dikhise to," koina itu khobor paise. Itu karne ami khan police te bi FIR bi kuri na ase, hoile bi Dimapur para dikhise kowa tu ami khan Hornbill TV khan ke modot bi loi kena bisaribo koina apni khan ke bisari na ahila ase. Alright. To apni khan aji auto driver ekjon para apni khan ke contact kurine janai dishe. Kinika conditions te tai ke dikhishe koishe? Tai tu auto driver kowa tu tai sai kena pagala nishina aru tai la dress khan bi alop moila hoina one week ekta dress lagai na bera tu mentally tu tai thik ase hoile sabole tu inika hoina thakia dikhise koise. To apni khan laga suspect to ine suspect kuria eku bi ase na nai? Ami khan family detail bi hudise, hoile bi tahan bi eku jhagara sagara bi hua nai. Hoile bi tai olai ja tu eku khobor bi napai na, ami khan bi iphale iphale huda hudi kuri de hoile tai bi eku bi inia suspect bi nahoi, sathi kunba manu tai ke lui jana char dise na, etu bi eku bi suspect bi pa nai. Acha, tai high school colony Kohima te thake na? Aru originally to tai Bayav colony Kohima te thake, tai la family tahan. Aru originally to Garphema village laga ase koishe, aru tai 33 years of age ase koishe. To tai last seen kapra to kineka ase? Tai la kapra tu mohan Sekrenyi din te laga la same dress. Tai la long pant tu track pant ase, aru tai la hoodie tu grey. Inia lagai na, itia tok bi inia bera ase koina manu dikhise. Acha, to moi ekta janibole mon ja to tai sabi, Sekrenyi to 24th te thakishe, aru tai 27 te harishe. To tai kineka hoine Sekrenyi la kapra he cholai kene bira ase? Ami khan bi etu tu idea nai hoile tai bi bosti para mohan morning para bosti para olaise. Inia same dressing loina Kohima te ahe tu tai bi bishi ola tu bosti te thake. Etu karne tai dress change khan bi loi nai ola. Apni khan eke lote Sekrenyi festival jaise? Hoi, hoi, ami khan eke lote jaise. Ola bi eke lote olai jaise. To itu la Sekrenyi festival aru 27th laga bitor te tai la eku ena abnormalities dikhia na behavioral changes khan bi dikhia ena la bi thakishe na nai? Etu khan bi eku nahoi, eku bi nai. Ami khan kunba manu tai ke dikhise, tai dukan te para saman kini thake dikhise koise. Hoile etu time te tu ami khan bi tai ephale bera ase la bhabi thakise, hoile bi aji morning khobor pa tu tai DDSC stadium bahar te ekdum morning 4 baji te enika buhi thakina dikhise koina khobor paise. To apni khan itya yate interview khan di di kena tai ke bisaribole ja ase na? Ami khan taila baba ama khan bi ahina ase, etu karne jaina tahan aji morning para ahise, etu karne tahan ke detail bi hudibo, aru jaina spot te bi kina kina ase, eni camera khan bi alop detail khan bi sabo koina bhabi ase. Mohan ke kotha kura karne thanks di ase, aru biswas ase eneka ekta media te dia pra bi modot kurine tai ke bi pai jabo koine na. To etu thakishe Hornbill TV pra tai laga pictures khan bi display kuri ase. Etu karne aji morning bi auto driver ekta tai ke dikhi kena tahan ke call kura nishina mohan tai la number bi display kuri dibo, tahan la family members laga number aru picture bi display kuri dibo. Last scene mohan la brother bi describe kuri dishe. To viewers khan hoile bi tai 27 pra hari ja to itya tak bi wapas nahi jaise. Etu karne dikhile to family members khan ke hoile bi call kuri di kene modot bi kuri dibi koine ekta tahan pra appeal kura nishina etu bi aru bi janai di ase. Itya karne iman hobo, Hornbill TV apni khan ke etu upor latest updates dibo. Moi reporter Kekhrisin Yoke ho with camera person Johnson for Hornbill TV, Chumukedima.